Чӑваш Республикин экономикин аслӑ канашӗн черетлӗ ларӑвӗ эрнекун иртрӗ. Унта Патӑрьелпе Елчӗк районӗсен экономикине аталантарассипе тата ҫынсен пурнӑҫ шайне лайӑхлатассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Ларура тунӑ йышӑнусем ҫинчен тӗплӗнрех Алина Сусметова корреспондент каласа кӑтартать. Елчӗк районӗнче ӗҫ укҫи парассипе чӑрмав ҫук. Вӑтам шалу пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартуран 4% ӳснӗ. Пӗчӗк тата вӑтам услам тӑвакансем районта нумайланаҫҫӗ. Вӗсен хисепӗ 700-тен те каҫнӑ. Ҫавӑн пекех хӑйсене хӑйсем ӗҫпе тивӗҫтерекенсем те пур. Чӑваш Республикин 2035-мӗш ҫулчченхи социаллӑ экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программипе килӗшӳллӗн Елчӗк районӗнче 521 миллион ытла тенкӗлӗх ултӑ инвестици проекчӗ пурнӑҫланмалла. Вӗсем ял хуҫалӑхӗпе, туризмпа ҫыхӑннӑ. Кӑҫал ҫур ҫулта АСК «Елчӗк» пӗрлешӳре селекципе вӑрлӑх центрӗ хута кайнӑ. Ҫакӑ ҫӗнӗрен ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме май панӑ. Ҫитменлӗхсемсӗр те мар. Социаллӑ экономика аталанӑвне ура хураканни, ӗҫлеме пултаракансем сахалланни тата ҫамрӑксем ялсенчен тухса кайни. Ҫурт тӑвакансем те сахал. Пӗлтӗр ҫулталӑкӗпе те 967 тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт-йӗр хута янӑ. Ҫакӑ республикӑри чи пӗчӗк кӑтарту. Патӑрьелсем вара ку енпе чӑрмав ҫук. Яш-кӗрӗм ялтах юлтӑр тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Юхмапа Пӑла тӑрӑхӗнче ял хуҫалӑхӗ те аван аталанать. Сӗт тата какай тирпейлекен цехсем вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ сӗт кооперативӗсем валли ятарлӑ лапамсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫитес виҫӗ ҫулта агропромышленноҫ паркӗ хута каймалла. Унта 1 миллиард тенкӗ инвестици хывмалла. Паллах, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те пулмалла. Ҫакӑ кӳршӗллӗ Шӑмӑршӑ тата Елчӗк районӗсем валли те ҫӗнӗ майсем уҫса памалла. Патӑрьел сали хӑй те аталанать. Кунти пур микрорайонта та ҫӗнӗ ҫуртсем хӑпараҫҫӗ. Эппин, ял пуласлӑхӗ пурах. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.